Judah cakuat. Jesuh Khrih ih siahhlawh le Jeim ih nau keimah Judah in Pathian kawhmi, Pathian kan Pa ih duhdawtmi le Jesuh Khrih humhimnak sungih a ummi pawl nan hnenah hi ca ka lo kuat. Pathian zaangfahnak le daihnak le duhdawtnak cu famkim zetin nan ta si hram seh. Zirhsualtu pawl. Ka duhdawtmi unau tla, kan zate in kan pomtlangmi rundamnak thu hi nan hnenah ca in ka thiam tawk in ka ngan. Pathian in a mithiang hnenah kumkhua daih in a pekmi zumnak thu ah hin teimak suah in ṭang uhla zuam uh, tiah a hleice in ka lo forh duh a si. Ziangahtile kan lakah Pathian ziang ih a siar lotu pawl kan theih loin an lut ih an ziaza ṭha lomi thuh awknak ah Pathian zaangfahnak thuthang kha a pingpeng in an sim ih kan hrangah Bawi le Lal a simi Jesuh Khrih kha an hnong. Hi bangtuk minung pawl cu siatralnak an tong ding, tiah Ca Thianghlim in hlanlai ihsin a rak sim cia zo. Bawipa in Israel mi pawl Izipt ram ihsin a suah ih neh hnuah a zum lotu pawl cu siatralnak ah a thlenter ti hi nan thei ṭheh ciami a si ko nain nan theihsal dingah ka duhmi a si. An thuneih theinak sungah um duh loin an umnak hmun a tlansantu vancungmi pawl kha cing ringring uh. Annih cu leilung hnuai khawthim sungah kumkhua in thir cikcin in khih an si ih a maksakmi ni ah Pathian in an thu a ṭhen leh hai ding. Cuih vancungmi vek thotho in Sodom le Gomorrah khua le a kiangkap khua pawl in nupa sualnak an tuah ih an tisa hiarnak an riamter ti kha hngilh hlah uh. Annih pawl ih kumkhua meisa ih hremnak an tuarmi kha mi hmuahhmuah hrangah ralrin peknak a si, ti a fiang a si. Cubangtuk ṭhiamṭhiam in tuihsan minung pawl khal an si. Hmuhnak kan nei, an ti ih an taksa an borhhlawhter. Pathian thuneihnak kha an nautat ih van ih a ummi misunglawi pawl an zawmtai. Vancungmi lakih a upa bik Michael hman in cubangtuk in a tuah lo. Moses ih ruak zo in a co ding, tiah Satan thawn thu an el awk tikah nautatnak ṭongkam thawn Satan cu a camriam ngam lo. Bawipa in a lo kawk, tiah a ti men a si. Sikhalsehla hi minung pawl cun an theih thei lomi thu paoh kha nautatnak thawn an relsiat. Cule ramsa bangtuk in an taksa duhnak in an theih theimi thil pawl cu anmah lala siatsuahtu ah an cang. An hmakhua a va pit so. An thlunmi cu Kain ih a rak thlunmi lamzin a si. Paisa duh ruangah Balaam ih a rak tuahmi sualnak ah an taksa pum an pe aw. Korah vekin ral an tho ih Korah bangtuk in siatralnak ah an thleng ve a si. Pawlkomnak rawl nan ei tlang tikah ningzaknak malte hman nei loin an ei an in ruangah a lo hmelsiattertu an si. Anmah ih zawn lawng an ruat. Thli in a zuanpi rero nain ruahti a zawi lomi khawdur bangtuk an si. Fur hmanah rah a nei lomi thingkung bangtuk an si. A hram ih phawihsuak ih a thi ngahmi thingkung bangtuk an si. Ṭihnungza tisumsuar bangtuk an si. Ningzakza an ziaza ṭha lo cu tiphul bangin a phuan burbo, arsi zuang bangtuk an si ih a thuk bik khawthimnak hmunah kumkhua an umnak dingah Pathian in umnak a ngaihtuahsak zo. Adam ihsin san sarihnak a simi Enok in himi pawl thuhla hi a rak sim cia zo. Pathian cu vancungmi mithiang thawng tampi thawn mi hmuahhmuah thuṭhen dingah le Pathian ṭihzahnak zianghman nei loin thil a tuahtu hmuahhmuah le Pathian upatnak zianghman nei lo misual pawl in tuksumza ṭongsiava thawn amah a relsiatu pawl an thu ṭhen dingah a ra ding a si, a ti. Himi pawl cu an phunzai ringring ih cat loin midang an relsia. A ṭha lomi an tisa duhnak an thlun, anmah le anmah an khaisang aw ih an thuthu in ziang hmuahhmuah a feh theinak dingah midang an porh ciamco. Ralrinnak le zirh awknak. Sikhalsehla ka duhdawtmi tla, kan Bawipa Jesuh Khrih tirhthlah pawl in an rak lo zirhnak kha cing ringring uh. Nan hnenih an simmi cu ni netnak a thlen tikah nanmah a lo hnihsantu le Pathian ṭihzahnak nei loin anmah ih tisa duhnak a thluntu an suak ding, ti hi a si. Himi pawl cu ṭhenṭheknak a suahtertu le tisa duhnak ih a ukmi le thlarau a nei lotu an si. Asinain nannih ka duhdawtmi pawl cu a thianghlimmi nan zumnak parah ṭhangso vivo uh. Thlarau Thianghlim cahnak thawn thlacam uhla, kan Bawipa Jesuh Khrih in a zaangfahnak thawn kumkhua nunnak a lo pek ding ni nan hngah lai ah hin Pathian ih duhdawtnak sungah hmun ringring uh. Rinhmainak a neimi parah zaangfahnak nei uh. Midang pawl kha meisa sung ihsin suah uhla rundam suak uh. Cule a dang pawl parah zaangfahnak le ṭihnak langter uh. Sikhalsehla an tisa hiar sualnak in a hnawihnihmi an hnipuan pawl cu hua uh. Thluasuah peknak. Tlusuak loin a lo kilkhawi ih sualmawhnak nei loin lungawinak thawn a sunglawimi a umnak ah a lo thlenter theitu, amah lawng kan Pathian le Runtu a simi hnenah cun kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin a cemciami caan ah siseh, atu le hmailam caan ah siseh, sunlawinak, thawmliannak, cahnak le thuneihnak cu kumkhua in kumkhua tiang um camcin hram seh. Amen.